Bruxismo es el apretón y fricción hecha con los dientes por la tensión diaria de nuestras vidas ocupadas. Mientras la mayoría del bruxismo ocurre durante el sueño, podemos también encontrarnos apretando nuestros dientes durante el día. El manejo oportuno de esta condición es importante debido al potencial de un daño permanente. Muchos pacientes experimentan solamente daño de mayor importancia como resultado de bruxismo porque no friccionan los dientes con frecuencia. La fricción más severa puede conducir al dolor del músculo de la quijada, a dolores de cabeza, a la sensibilidad del diente, al desgaste prematuro del diente, a los dientes flojos y a la enfermedad común de la mandíbula temporal, designada comúnmente TMJ. Bruxismo es a menudo el resultado de la tensión, cuando nuestros músculos tienen un exceso de trabajo al apretar y hacer fricción con los dientes, se da como resultado dolor y tensión. Las áreas que pueden ser afectadas son los músculos de la quijada, templos y detrás del oído, así como la cabeza y el cuello. Músculos específicos se utilizan para mover la quijada durante la masticación normal. Cuando se aprietan y friccionan los dientes, estos músculos no funcionan correctamente y no se filtran. La tensión puede producir nudos, inflamación y dolor del músculo. La meta de cualquier terapia para el bruxismo es reducir los síntomas o quizás aliviar el comportamiento en conjunto. Bruxismo se puede hacer peor por los malos hábitos al dormir, causados a menudo por el alto consumo de cafeína, el pobre manejo del estrés, la mordida incorrecta y las drogas. La terapia de reducción del dolor puede implicar masajes, compresas calientes y frías, ejercicios para estirar los músculos y también puede inducir relajantes musculares, antiinflamatorios y esteroides. El curso recomendado de tratamiento es determinado por su dentista según síntomas específicos. Su dentista también puede prescribir un protector de noche para usted. El protector de noche puede descargar tensiones de la quijada y continuará entrenando a sus músculos para relajarse durante el día, así como elimina desgaste del diente durante las fricciones. Muchos factores afectan si el bruxismo es o no un problema constante. Muchos de estos factores pueden ser cambiados fácilmente, mientras que otros pueden ser difíciles o imposibles. El resultado del tratamiento positivo del bruxismo puede ser una boca estable con tensiones reducidas en mente y cuerpo.